Pues bienvenidos a la Iglesia Bíblica Petra, bienvenidos al primer servicio en la noche de... Wow, amén. Finalmente, ya se levantaron, tomaron su cafecito. Pues bienvenidos, estoy tan alegre de estar aquí con ustedes esa noche. Tan alegre porque Dios ha puesto una gran visión en mi vida para esa iglesia. Y orando, preparando, hablando con Pastor Jared esta semana, Dios puso eso en mi corazón. Que seamos una iglesia apasionada para la gloria del Señor. Amén. Que crea una comunidad fuerte en el Evangelio y predica la salvación del Señor a todos para el crecimiento del reino de Dios aquí en Bozeman, en Colorado, Arizona y más allá. Amén. Ustedes van a ver que esa iglesia es una distinta. Por lo que compartió Araceli, es igual de los testimonios que todos nosotros hemos experimentado. Yo, creciendo en una iglesia bautista, toda mi vida hasta que se salí cuando era un adulto joven, Dios agarró mi corazón fuertísimo, llegando a Nicaragua, a la Iglesia Bíblica Petra allá, mostrándome que todo lo que había pasado en mi vida era un plan grande de Dios para volverme, para cambiarme y para hacer su plan para mi vida, pero no simplemente para que yo tenga la vida más bella en toda mi vida, para bendecir a todos. Esa no es la misma llamada de ustedes. Hemos sido llamados para amar a los demás, para bendecir a los demás, para quitar nuestros ojos de nosotros mismos y ponerlos en lo que hay aquí en Bozeman, frente de nosotros. Amén. Esa es la llamada de nosotros. Pero no es simplemente para amar a los demás, simplemente para amarles. Y es mostrarles profundamente el amor de Cristo sobre sus hombros. El amor de Cristo sacándoles de las tinieblas para amarles de una manera grandísima por el reino de Dios. Esa es la visión acá. Esa es la visión. Hay muchas latinas que están llegando día tras día para obrar aquí en esa ciudad. Para obrar en Big Sky. Yo lo he visto. Trabajando en Big Sky en ese montaje, el Mirage. Tantos latinos llegando y ni siquiera de dónde estaba saliendo. De hecho, unos de Miami llegando, subiendo esa montaña, casi no podían respirar. El cambio tan fuerte, tan rápido. Pero llegando acá para su obra, para un trabajito. Pero hermanos, ustedes aquí viviendo en esa tierra para trabajar, ¿quién les creó? ¿Quién les dio vida? Entonces, ¿a quién están viviendo? ¿Y para qué están viviendo? Porque realmente yo he visto muchos latinos viven por su trabajo, viven por su familia, pero ¿están viviendo por Dios? Y vamos a ver rápidamente en Nehemías 1, un hombre llamado por Dios, sacado por su pueblo, viviendo en otro país, con una llamada fuertísima sobre sus hombros. Pero él se dio cuenta por qué era llamada así. Un hombre con mucha responsabilidad en el gobierno de Persia durante esa época. O sea, el copero del rey. Que trajeron la copa de vino al rey.
y lo probó antes del rey para ver si era veneno ahí adentro. Un puesto de gobierno muy importante, ¿no? Muy importante. Iba para parar el asesino del rey. Entonces es aquí, pero él se dio cuenta que no era su trabajo. No era su manera porque estaba en la tierra. Dice en versículo 1, esas son las memorias de Nehemías, hijo de Hacalías. A fines del otoño, en el mes de Kisle, del año 20 del reinado del rey Artajerjes, me encontraba en la fortaleza de Susa. Hanani, uno de mis hermanos, vino a visitarme con algunos hombres que acaban de llegar de Judá. Les pregunté por los judíos que habían regresado al cautivario y sobre la situación en Jerusalén. Me dijeron, las cosas no andan bien. Los que regresaron a la provincia de Judá tienen grandes dificultades y viven en desgracia. La muralla de Jerusalén fue derribada y las puertas fueron consumidas por el fuego. Cuando oí esto me sentí a llorar. De hecho, durante varios días estuve de duelo, ayuné y oré al Dios del cielo. Voy a pararme ahí, porque tal vez necesitamos entender por qué un hombre simplemente escuchando de las murallas derribadas se sentó a llorar y tener duelo, ayunando y orando a Dios por varios días. ¿Por qué esto? Porque en el Antiguo Testamento, en esos tiempos atrás, realmente muestra la muralla de un pueblo, de una ciudad, la identidad de esta gente. Entonces, sin muralla es decir que sin ellos como nación no tienen identidad. Ni siquiera una identidad personal. Entonces, imaginan ellos viviendo expuesto a sus enemigos sin esta muralla, sin identidad nacional ni personal. Y también, como escuchamos esta mañana, sin muralla significa que el Dios de ese pueblo no tiene poder. Entonces, imaginas la persona escuchando que no hay muralla sobre mi pueblo, no hay protección, no hay nada para guiar a ellos de la manera para descansar en cómo tienen el pueblo. No hubo nada. Derribar a las murallas. Sin identidad. ¿Cómo van a sentir ustedes si hubiera estado puesto en ese lugar? ¿Cómo se sienten ahorita por estar fuera de su propio país? ¿O cómo se sienten ahorita si los papeles no están en orden? Yo sé la profundidad de ansiedad que causa en los latinos acá. Esta es una muestra de las murallas, como está hablando Nehemías. Es una muestra por lo que pasó, que está pasando en ustedes. Yo sé porque mi esposa tomamos casi 2 años arreglando los papeles y la ansiedad en ella se mostró varias veces. La inseguridad es profundo. Pero voy a decirles, Dios tiene un plan en su vida. Dios tiene su seguridad en sus manos. Hay que ver. Nehemías dice en versículo 5, orando al Señor, oh Señor, Dios del cielo,
Dios grande y temible, que cumples tu pacto de amor inagotable con los que teman y obedecen tus mandatos. Escucha mi oración. Mírame y verás que oro día y noche por tu pueblo Israel. Confieso que hemos pecado contra ti. Es cierto, incluso mi propia familia y yo hemos pecado. Hemos pecado terriblemente al no haber obedecido los mandatos, los decretos y las ordenanzas que nos diste por medio de tu siervo Moisés. Te suplico que recuerdas lo que dijiste tu siervo Moisés. Si me son infieles, los dispersarse entre las naciones. Pero si vuelven a mí y obedecen mis mandatos y viven conforme a ellos, entonces, aunque se encuentran desterrados en los extremos más lejanos de la tierra, yo los volveré a traer al lugar que elegí para que mi nombre sea honrado. El pueblo que rescataste con tu gran poder y mano fuerte es tu siervo. Oh Señor, te suplico que oigas mi oración. Escucha las oraciones de aquellos quienes nos deleitamos en darte honra. Te suplico que hoy me concedes éxito y hagas que el rey me dé su favor. Pon en su corazón el deseo de ser bondadoso conmigo. En esos días yo era el copero del rey. Y ahí encontramos que era el puesto de Nehemías en esa época. Y ya entendamos, es importante si lo dice en la palabra del Señor. Es para notar qué tenía en su puesto en ese trabajo para el rey. Entonces Dios ha puesto a ustedes aquí en Boston para un plan. Dios ha puesto a ustedes para hacer algo para Él y su reino. Ustedes realmente creen eso en lo profundo de su corazón. Tienen convicción en el Señor que ese es su llamada, estar acá en Boston. Porque Dios no hace como una media obra y después te pide para llegar la otra media. ¿Entienden? No es decir, ok, voy a poner mi mano en el hueco donde esté, pero tiene que saltar y subir hasta que puede alcanzarlo. Dios es así, hermanos. No, porque cada uno de ustedes saben cómo estar en un hueco de pecado, de fallos, de muchas luchas en la vida. Pero Él llega al profundo de este hueco y lo sube para sacarle de este hueco. Cuando éramos enemigos del Señor, dice Romanos 5, Él nos amó. Ese no es asombroso. Ese no es tanto que jamás podemos entenderlo. Ese es grande para ustedes. Ese es grande para mí. Porque cada uno de ustedes pueden buscar un área en su vida, una experiencia en su vida. ¿Cómo se sentía así, Nehemías? Amén. ¿Han llorado ustedes? Oye, ¿ningún mano? ¿Un mano? ¿Varias? Han dolidos en sus corazones. Han sufrido en su vida. Han llegado a un lugar en la vida donde ni siquiera podían pensar en qué hacer. Como aplastados a una muralla, sin un pensamiento, ¿cómo voy a subir esta? Ustedes entienden lo que está pasando en Nehemías, pero piensen en esta. ¿Cómo es que
se portó en esta manera, escuchando de las murallas de Judá. ¿Qué hizo? Rápidamente, ¿qué dice? Que salió para hablar con su suegro, que salió para hablar con su hermano o los amigos. ¿Cómo contestó? ¿Qué hizo Nehemías? Se quebrantó, hermanos, en su corazón. Piensen en esto. Era el copero del rey, lo más alto que podía estar en el gobierno de Persia. ¿Por qué me importa un lugar que ni siquiera he visto tan lejos de donde estoy viviendo? Él tenía compasión. Oh, sí. Nadie se comporte así. Nadie dice, cuando las murallas están derribadas en mi vida, voy a estar bien, voy a sentirme bien. Nehemías tenía tanta compasión que me senté a llorar. De hecho, durante varios días estuve de duelo y ayuné y oré a Dios del cielo. Si ustedes no lo sienten de lo más profundo en su corazón, los que hay en esta comunidad sufriendo de su pecado, sufriendo de las vidas, como en las maneras que han sufrido ustedes, jamás esa iglesia va a crecer. Si ustedes se salieron esa semana o en las últimas semanas hasta hoy, invitando 20 gentes, 50 personas, y no han llegado, no me importa esta. ¿Por qué? Porque Dios está probando su corazón para seguir en la llamada que ha puesto en sus corazones. Yo quiero que esa gente viene cuando están listos para llegar. Pero es ustedes que tienen que salir con esa misma compasión de Nehemías. Es un líder en el gobierno de Persia. No tiene liderazgo en su pueblo de los judíos. Pero Dios puso una visión en su nombre, en su corazón. Dios puso una visión de qué Él necesitaba hacer. Y vamos a encontrar en unas semanas, Él ni siquiera dijo esa visión a nadie, solo al rey y la reina de Persia. Y llegó a Judá con esta visión y tomó tiempo orando más en la ciudad, saliendo más para buscar y ver a las murallas antes de compartir la visión a la gente. ¿Por qué? Porque el corazón de Nehemías estaba firme, con convicción en el Señor. Entonces, si ustedes están luchando todavía con la convicción del Señor por lo que ha hecho en esta iglesia, está llamando la atención una y otra vez. Ustedes han sentido cómo es de no tener identidad. Ustedes han sentido cómo es de no tener seguridad en la vida. Por estar manejado por su ansiedad. Lo han experimentado esto. Pero Dios les ha regalado esta iglesia. Han regalado su amor por medio de su palabra para predicarles que Él les ama. Entonces que se sale para predicar lo mismo. Que busquen en las orillas de las calles a la gente que están sufriendo. Que busquen en las comunidades donde están viviendo los latinos. Y llama la atención de los dolores de sus corazones. De los sufrimientos que están experimentando. Mira, hermanos, yo sé que soy gringo. Amén. Okay. Bueno, están vivos. Pero yo he escuchado historias horribles de muchos sufrimientos.
que muestra que las murallas en sus vidas han sido derribadas. Que no se sienten seguridad. Que están luchando en sus corazones con orgullo. Tratando de animarse tanto que puede sobrevivir la vida. Y así con ese carácter los latinos son buenos. Pero es en el lugar mal puesto. No tengan confianza en ustedes mismas. Tengan confianza solamente en Cristo y en su palabra. Porque ahí es como salió Nehemías con la confianza. ¿Qué dice? 2 veces. ¿Qué dice? Oh Señor de los cielos, que escucha mi oración. Oh Señor, escucha mi oración. Ustedes están cantando al Señor, están llamando al Señor, están gritando al Señor por ese pueblo aquí en Bosman. ¿Tienen la visión de ser una iglesia apasionada para la gloria del Señor? Que creamos una comunidad fuerte, no en nosotros mismos, sino en el Evangelio solo. ¿Y qué es el mensaje del Evangelio? Es que el Dios mismo en Jesús llegó a la tierra. Nadie le invitó. Él llegó solo para sacarnos de nuestros huecos de pecado. Para subir esta cruz y poner todo su pecado en la cruz y derramar su sangre sobre ese pecado. Puro gracia. No necesitamos nada más que esta. Amén. No hay nada más entrenamiento. No hay nada más palabras que necesitamos que simplemente salimos para predicar el Evangelio. Este va a cambiar su vida. Dios te ha llamado para llegar a la iglesia. El hecho que están acá es que Dios está llamando su nombre. El nombre que Él supo antes de la fundación de la tierra. Piensen en esta verdad. Él sabía su nombre antes de que fundó esta tierra misma. Él supo el nombre de Joaquín, de Aracelis, de Marcos, de Paul. Él sabía todo antes de que Él lo hacía. Ese no es impresionante a ustedes. Salimos para predicar el Evangelio, porque vemos dentro de Nehemías que es solo Cristo que construye, bueno, más que reconstruye las vidas de las personas. Escuchando los testimonios ayer en los bautismos, escuchando el testimonio hoy de Araceli. De hecho, ustedes tienen que saber, no sabía qué iba a decir. Que tienen esas ganas de salir a Buenos Aires, bueno, que se vayan. Que lo disfruten y prediquen el Evangelio ahí. Impresionante cómo Dios maneja las vidas de las personas. Mi deseo como chavalo era ser misionero, pero ni siquiera tenía una visión de qué era este. Entonces me quedé pensando, si yo me quedo aquí en ese estado, estoy bien. Donde hay tanta maíz. Acres y acres, ustedes no saben. Acres y acres, miles y miles de acres de maíz donde crecía yo. Y yo pensé, esa era la vida para mí. Era suficiente. Y en menos de 10 años yo me quedé en Nicaragua. Yo te di la llamada tuya, pero no está escuchando mi voz. Vete a Nicaragua y va a escucharme ahí. Ustedes llegaron aquí pensando, voy a llegar a los estados para sacar un buen trabajo, para apoyar a mi familia, para apoyar a mi vida. Y Dios estaba riéndose en los cielos.
a ustedes. Realmente estaba riéndose a ustedes. ¿Por qué? Porque Él sabe el plan para su vida. Él sabe cómo Él va a usar a ustedes para crecer su reino. Y ustedes tal vez no lo creen que van a estar puestos en esa iglesia para crecer su reino. Tal vez están luchando, pues yo no sé nadie, no tengo nada para compartir ni dar al Señor. Bueno, este es un corazón quebrantado. Ese muestra un corazón que sabe que es un pecador, amén. Los que llegan a los pies de Cristo y dicen, mírame Señor, yo tengo todo, yo puedo ofrecer todo a mi vida para ti, porque yo tengo tanta experiencia, yo puedo hacer lo que sea, me dice. Y Él va a contestar a esta persona, yo no puedo usarle hasta que ves que eres un pecador y no tienes nada para ofrecerme. Yo te voy a usar cuando está aplastado al suelo, gritando a mi nombre, como ese de Nehemías. Yo necesito a ti, Señor. Yo soy un pecador, no puedo hacer nada más. Por eso dice Nehemías, te suplico que recuerdas que le dijiste a tu siervo Moisés. Si me son infieles, los esparce entre las naciones, pero si vuelven a mí y obedecen mis mandatos y viven conforme a ellos, entonces, aunque se encuentren desterrados en los extremos más lejanos de la tierra, yo los volveré a traer al lugar que elegí para mi nombre. Hermanos, cuando estamos quebrantados, cuando estamos en las rodillas pidiendo al Señor, creyendo que es solo Él que puede hacer la obra, es cuando vemos las cosas grandes del Señor. Si esta iglesia va a alcanzar el pueblo, así que necesitamos 3 servicios de español. Puede pasar. Es mucho trabajo, amén. Pero va a pasar si ustedes son fieles al Señor. Porque si ustedes tienen esta visión de ser una iglesia apasionada, ustedes tienen que ver en su corazón hoy en la noche qué es que necesito hacer en mi vida, rindiendo todo al Señor para que Él me use como Él quiere usarme. Porque muchas veces Él nos dice, vas para allá y vas a hablar con esa persona y pensamos, no esta persona, esa otra. Me cae más bien esta persona, otra. Y estamos discutiendo con el Señor como estamos discutiendo con la esposa o el esposo. El Señor no hace huevos con nosotros. Lo que Él dice es lo que necesitamos hacer. Si Él nos llama a hablar con una persona, que se vaya allá y lo habla. Lo invita a la iglesia. Pero lo que hay en sus corazones hay que buscar profundamente, hermanos. Profundamente. Porque necesitamos ver la acción de su fe por medio de la convicción que Dios ha puesto en su corazón. Si tienen familiares y no están con nosotros esa noche, déjanles. Déjanles para el momento que Dios hace lo que Él quiere hacer con ellos. Y busquen a los nuevos. Busquen a ellos que están en las orillas de la calle. Busquen a ellos que están en los parques de trailers, en toda esa área, en esa zona de Bosman y en Belgrade. Vayan, toquen las puertas. Si le cuestan 100 puertas y solo alcancen 2 pláticas, ¿es suficiente? Sí, porque significa, si esos 2 vienen y reciben en sus corazones la salvación del Señor, ¿es suficiente? Amén.
Porque cada alma es tan valorosa. Tiene tanto valor. Y ustedes quiero animarles, quiero inspirarles que vean la magnitud de Dios en sus vidas en este momento. Que se animen en el Señor con esas ganas de ver los perdidos. Hay mucha gente sufriendo hoy en día, ¿no? Hay mucha gente que están perdiendo su mente por lo que pasó en 2020. Que no tienen la idea en qué hacer porque todo fue un caos por 1 año, 2 años. Y ya es un caos todavía. Y es solo por medio del Evangelio del Señor, de Jesucristo mismo, que va a cambiar las vidas de ellos. Que ha cambiado sus propias vidas. Que se levanten con este ánimo, hermanos, de ser una iglesia apasionada para la gloria del Señor. Que crea una comunidad fuerte en el Evangelio. Y que ama al Señor con tanto hasta que sacrificando, si es necesario, su propia vida. Si es para Buenos Aires que Dios le envía, o solo para Belgrade. Yo voy a orar en ese momento que Dios les toque en sus corazones de una manera grande en qué tienen que hacer hoy en la noche y mañana y toda la semana. Porque Él va a cumplir su palabra, amén. Él va a sostener su palabra en sus vidas. Aunque son rebeldes o tienen poca fe, no le importa al Señor. Él va a estar sosteniéndoles de una manera grande, en la misma manera que sostuvo Nehemías en ese tiempo. Oro. Gracias, Señor, por su amor hacia nosotros. Gracias, Señor, por darnos su palabra tan fuerte de Nehemías. De ver un líder pidiendo al pueblo del Señor, pidiendo, Señor, escucha mi oración. Dame la visión, Señor. Oro en ese momento que puede darnos esa visión, Dios, profundamente en nuestros corazones. Que puede enviarnos, Dios, de las orillas de las calles en esa ciudad. Que puede traer contactos divinos en nuestras vidas de una manera inmensa, Señor. Por favor, guíanos a estas personas. Tráeles, Dios, en nuestros caminos. Pero antes de todo eso tiene que pasar, Señor. Oro que puede obrar fuertemente en nuestros corazones, que quita las distracciones de nuestras vidas, que guíenos, Dios, de lo más profundo de nuestros corazones para quitar cualquier raíz de duda, cualquier raíz de mentiras que hemos escuchado, para mantener la convicción firme en nuestros corazones. Guíenos en esta misma, Dios, para recordar por qué somos salvos. Somos salvos, Señor, para servir a su reino hasta que la muerte. Y si es una muerte ya, o próximo año, o hasta que seamos ancianos, Dios, la importancia no es cuándo, la importancia es cómo. Cómo vivimos en nuestras vidas para ti. Porque vamos a dar cuenta, Dios, a su nombre. Cara a cara a su Hijo Jesucristo. Y Él va a pedirnos, ¿cómo me obedeciste? ¿Cómo me obedeciste? Y la única manera es decir, Señor, yo seguí a su palabra. Yo prediqué su palabra. Y yo me humillé
adelante de su pie. Ayúdanos, Señor, ser siervos humildes, quebrantados por su palabra, Señor. Siempre ha sido bueno para nosotros, siempre ha sido amoroso hacia nosotros, siempre ha llamado la atención a nosotros de un pecado en nuestras vidas. Yo oro en ese mismo Dios que puede guiarnos a confesar esos pecados a ti, sacando del corazón cualquier cosa que hay, Señor, para librarnos a hacer su voluntad en esta vida, su voluntad para esa iglesia. Guíanos, Dios, de una manera inmensa, Señor. Y ayúdanos, Dios, a amar a cualquier persona que vaya en nuestras vidas, que pasa por nuestro camino. Que a ellos nos vemos, Dios, con ojos claros con su palabra, ojos abiertos con su amor. Ayúdanos, Dios, porque somos siervos indignos. No merecemos nada, Señor. Solo merecemos la muerte. Y necesitamos su ayuda en esta batalla. Necesitamos su ayuda, Señor. Gracias por dar el privilegio de amar a los demás, de amar a su iglesia. Gracias por lo que está haciendo en medio de nosotros. Y envíanos, Señor, en cualquier lado que esté, para predicar el evangelio, para llamar a los demás a escuchar su palabra bella. Amén. Muchas gracias por ver el sermón de hoy. Si quieren otros, vayan a la página web de YouTube, donde pueden encontrar cada sermón cada semana. Gracias. Recuerde, por favor, pone like y subscribe. Bendiciones.